panagapit nga gapoy ti dawas, kaya panagapit nga gapoy ti naipa. So, dagiti kararan mo, dagiti araran mo, dagiti amin nga imulam, amin na kita, kaya agapit kanto, hindi ka nga mauwa. Sa tatay kanta dito ay, awan sa bali nga pagfocus ang tayo, hindi nga itinagparsuay ito sa amin nga da, itinangipuyo, itagong tayo, tiangas tiya, kaya bigbigan tayo, tinagdatang layat na kada tayo, tapno, ang may sa tayo, nga mangmukangit, uno, mangkita ka, nagiti na kay Julina ni Tigka, ang itinasil, kay suti sa una, nga isuti, makagunukunan tayo, itimakunan nga, biyag nagnanayan. Kaya kada nito yung, nagiti amin nga mararayan, amin nga imulang at agapit ka ito, hindi ka makumpay. So, pantay ko rin, iti sasawit yapo, itat ang agisaba, kaya ito na di Bibliayo, magpagkukulat kayo kanya, ilibro, itimat, itilibro, iti Lucas chapter 4, verse 18, kung na dito eh, the Spirit of the Lord is upon me, because He hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of the sight of the blind, and set liberty to them that are bruised. So, mapagano dito yung kapapsat nga ni Apo Isus, God in mind, tapno, waya-wayaan na tayo, lukatan na tayo, manipod, iti panakabalot. Lukatan na tayo, manipod, kadagiti anyaman, nga klase, nga pakadagsinan, pakaburiburan, pakaparigatan. So, saan nga in mind ni Apo Isus, tapno, kadagsinan na tayo, doon kat in mind, tapno, lukatan na tayo. So, kunana, dagiti bulag na kakita na, dagiti tunan na kangunda, dagiti umal na kasauna, dagiti pilay na kapagnada. So, dagiti managbason na waya-wayaan da. Tatta, sa amin nga ipabaklay, iti apo ka na tayo, iti bason tayo, iso nga imay, iti imbag na damag ka na tayo, kaputa inalan amin ni Apo Isus, iti bason tayo. Kaya iso na tayo tinag-imbag na damag, nga kaya iti apo nga enjoyan tayo, nung kasanod dyan alpasan na naramidan ni Apo Isus, iti biyag tayo, kaputa dyan alpasan na naramidan ni Apo Isus, iti biyag tayo, at kanita aminan, dagiti amin nga kaya tayo iti biyag. Amin nga kasapulang tayo iti biyag, dyan alpasan na naramidan ni Apo Isus, at alat tayo lang dyan, at dipendal tayo lang dyan, so ito tayo iti biyag tayo iti wala, ito tayo iti kararuan tayo kanya na, ibigsa tayo, safety tayo lang kanya na, tayo dyan alpasan na naramidan ni Apo Isus, at adalita, kat itiwagas tayo, mapan namin ka na tayo nagigay, at mapunang iti panamati tayo, idyan alpas na naramidan ni Apo Isus. So, at nakata tayo iti pabor ni Apo Diyos. Kaya tayo nga pabor ni Apo Diyos, at pagtrabaho iti biyag tayo. Kaya nga akseptaran na ito nga pabor ni Apo Diyos iti biyag mo, mamatyak na nagigi amin nga klase iti kawag iti panakabalo, kaya pagura. So, di pa ginadalan iti tagta, kaya may papan iti panakaburat iti kawag. Uno pa nakaltak iti kawag. Sibutan niyo, kakabsa. Gapon na ito yung kinasiri na gapon tinasanpan nga surat na saan na dati karamin yung tinagtatat saan na meeting na ito yun. Dati isang sangayan na meeting, gapon ako rin ang tao lang itagsasaon ito yun, nubibigang nga ito yung Biblia, kat isot isaw ti Diyos, ni Apo Diyos, agsasaon at ta, tayo. Kaya maakseptaran tayo na ito yung asaw nga may declare at ta, dahil sa nga diyay, kuna na iti Matthew, John chapter 6, verse 63, the word that I speak unto you, they are spirit and they are life. So na ito yung nasaw at ta, na dinbyan tayo, siputan tayo manananay, tayo iso na ito iti espiritu ti Diyos, na tayo dito yung unag tayo. Kaputa na tayo iti templo iti Diyos. Saan nga iti building, o saan nga iti makuna nga balay nga pagdadayawan, ngunit at iti templo iti Diyos, kat tayo. Iso nga iti ganito nga may deklara iti sa ni Apo Diyos, kat imudat na ka. Ito yung kakapsat iti number 1, nga isintro tayo iti palunod tayo kini Apo Diyos, tatlo saan tayo nga mapalampasan, dagiti kinasirit, dagito iti napatpatag ng barito, nga kuna iti Biblia, nga iso iti kagumaan tayo, kaputa na ito may kagumaan tayo masawag ya Apo, kat para iti kararawa tayo, nga iso iti makunang nga biyagad na nayo, dahil taga ba nito, kat para lang iti physical na bagi, nga dahil ito yung agrupsa nga bagi, dahil ito nga bagi nga madadaan, ngam na ito yung takpa, na iso makunang nga imutagtakan tayo na laing, takayat kami iti kabusod, nga si payutan na ito yung nasa umadanggang takta. So, adating ka, iti tulbag. Adating ka, lumamati ka,
iti pa nakaidiklara, iti sao niya ako Diyos. So mamati, at nada kayo dito, ikaw puta mamati kayo, iti Diyos. Paano ka na iti, mamati, iti sao niya ako Diyos. Amen, praise God. So, dito nga sao niya ako Diyos kakabsat. Kaya iso na ito iti, mangwaya-waya kada tayo. Iso na ito iti, manglutak, iti kawar, iti panakabalot. Iso ano iti kanito nga, daking ka, iti sao niya ako Diyos. Saan mo ay palubos nga alakin na iti kabuso? Iti nagano na iti taktika, iti kabuso, na mangala iti sao na ka. Mapalili nga, ikabil na tingka, iti panpanunod ng mga ato nga problema, ato nga pakapumikuman, at iti pagkuwantaan, at iti kasinaran mo, at iti nalipatan mo, at iti kinabaknang mo, at iti naduma-duma, isiksip na di panunod mo, tap na gaya, alam di nga panunod mo, kahit saan nga makalugari di sa una Diyos. So, ikatakap sa tingaya, na iti kontina mo, na iti puso, na iti espiritual na biyag mo, kahit wayaang, tapno na iti nga sa huni ako Diyos, kahit na naan-anay nga makasalag, iti kaunggan, iti espiritu, iti biyag mo. Kahit ito yung agad, makita mo nga, panagbarbari, iti biyag mo, so nakseptaran na ito, na espiritu, di ako, iti nga sa huni ako Diyos, mamati ang tinideklara, nga amin, nga klase, iti taktika, iti kapuso, nga mangkayat ka, mangdadalagin ka, mangbatok ka, manghiridiskin ka, kahit mabura. Gapo, iti sa huni ako Diyos, nga dito, ikat saan na makabundaway, iti kapuso ka, kaputa, inmutagtagam na iti sa huni ako Diyos. Amen? Amen. So nakasagana tayo mababsat. Nakasagana tayo nagdagat sa una ako Diyos. Praise the Lord. Pumatay ko rin sa una ako Diyos kakabsat. Kat agad iti persa, iti kinadalas, nga mangpadas, nga mangbuyod kada tayo, nga mangipababang ng italwet. Kaya't na tayo nga dadaan. Kaya't na tayo may bandag, may ridis. Kaya't na nga ibarasak kada tayo di tolya. Kaya't na nga sa wen, naabak tayo. Kahit mas daon tayo, noapay nga saan tayo nga makaabantay. Mas daon tayo, noapay nga saan tayo may kat, iti panakaadik, iti bisyo. Mas daon tayo, noapay nga saan tayo nga makontrol, iti bagi tayo nga agpungtot. Dagita at kawang, iti panakabalo. Kawang iti bagin, gapo ka naging kinagkamalyam, iti napalabas. Kawang iti panakaupay, nga iti panagritnam, iti bagin, saan nga mayat. Saan ka nga makaturo? Kaya saan nga? Naimas ka na ano, nung natatam na iti panangan mo. Nagita ka kawang nga mangbabalad ka natin. Ngayon saan ka nga naparaswa? Nagbiag ka nga si babalod iti liday, balod iti bisyo, balod iti depression. Doon di ka naparaswa ka, nagbiag ka nga naragsak. Tinagibang na naman. Di Diyos tayo, ket burakan na iti panakabalot. Ti Diyos tayo ket kinatatan na iti mapunang kapat. Mabalin nga iti pakaburi-burang ket kasla nga permanente. Ngem saan? Gabuta ti Diyos tayo ket burakan na iti panakabalot. Dayta nga kawar iti sakit. Nga nang babalot king ka ket mabura. Dayta nga kawar iti panakaupay, kawar iti depression, kawar iti mapunangan magtatalman king ka, magtatangal king ka, ket mahura. Mabalin nagsagsagaba ka, may papan, hindi pa kasap sa bulan. Mabalin nagsagsagaba ka, iti nakaraw masakit. Mabalin nagsagsagaba ka, iti nadagsan nga problema. Ngayon, magagtin ka, kapsat kin kaya, nga talinahid ka lang, iti napintas ka ukali. Dahil iti naghimbang na damdaman, ket paumay. Tikawang ti panakabalot, ket mabura. So, nagiti amin nga taktika ti Diablo, ket mabura. Kaputa ti parabor iti Diyos, agbiagkan nga si Mawaya, nga agturong iti sumarunong, nga tuka iti destinasyon mo. Praise God. Dahil nga parabor niya, Diyos iti biag tayo. Ket iso na iti amin nga tumulong ka na tayo, at mabalingan tayo maramigan siya pagayatan niya, Diyos. Iti parabor niya, Diyos ka na ito'y, mabalin mong ayatan iti padang na tao, nagsiptaran niya parabor niya, Diyos. Kaputan mo nga kaya nga ayatan iti padang na tao, nawan king kaya iti parabor iti Diyos. Kaputan niya parabor iti Diyos, iso ti ayat na, ni Abu Isus, iso ti muna nga nagayat ka na tayo, iso mabalin tayo ayatan iti padang tayo nga tao. Mabalin nga po na, kay kararag mo iti nagaramit, king kaya iti madino, at king kaya iti parabor iti Diyos. No, minsan, naglakanang iti nagaramit, iti naimbag, iti tao nga nagaramit, matkin ka, iti naimbag. Ngayon, nagrigat, nga aramidam, iti naimbag, tiyagan aramit, king kaya iti datos. Ngayon,
Sa ano ay kararag isuda nga mabangkranta no di ka ikararag mo mas isuda. So ipagayatan niya ako Diyos king ka no arami kami tinimbang iti nagaramit king kay timadi dahil tuyan iti wagas na ikabil na kauli sa pagdagat niya ako Diyos iti sumarunong at tumarin iti destinasyon mo. Nagkita testing iti amo no kasano ay iti kawar na nagbabalod king ka kahit mabura. Tapos saan ka lang na naka-STV no anya iti makunang na ayan mo. Ket niya ako Diyos ti boto na isunat ti mangisagpat kada tayo iti aramidan tayo no kasarot tayo nga mamati dyan ang pasay na naramidan ni Apo Isus. Ket tayo nga parabor ni Apo Diyos kada tayo. Isunay ka iti mangtad kada tayo iti kinasip mangtad kada tayo iti panakabalin mangtad kada tayo iti kinalain mangtad kada tayo iti solusyon iti problema kada iti amin nga masakulan tayo so magkakamit kayo iti magtaingan nyo kapo iti parabor iti Diyos ni iti klarang makita mo iti anak mo na salunat makita mo pamilya mo na salunat makita mo iti panakasulpang iti problema umay tingkay iti promotion kapo iti parabor ni Apo Diyos at iti plano ni Apo Diyos iti tungan mo sa kada tayo. So kaya ni Apo Diyos na itaramidan ito itatang kat anyaman ti kasasaad tayo hang tayo nga una nga kapay kakas ito tinapasama kanya no di ka i-declare tayo iti parabor ni Apo Diyos na dito nga parabor na kada tayo isulat ito iti mangisuro kada tayo magibagan na niya iti amin nga ramidan tayo kada iti desisyon tayo nga isayang kat tayo tibiyang tapno saan tayo ito nga malihado iti sumarunungan ang daw. Amen? Amen. Praise the Lord. So dito parabor ni Apo Diyos kapsat kada tayo kat anyaman nga klase nga kadagsan iti problema nita dati nga parabor ni Apo Diyos ket isu na ito'y iti tumulong kada tayo tapno pagbaligyan tayo amin dagiti amin nga taktika iti chapter. At ati kuna na iti Biblia iti Lucas chapter 13 iti mga kasaba ni Apo Isus iti templo nakita na iti maysa nga babae nga kakapsut iti lason iti 18 years dahil nga babae nakubo ket uri anya ti anon na kung saan nga makapagtakdar iti diretso. Una niya po Isus, iti Lucas chapter 13 verse 16, daytoy nga babae, kat binalod ni Satanas, iti lasod ti 18 nga tawen. And describe niya po Isus, nga daytoy nga babae, kat binalod ni Satanas, and describe na, nga dayta nga sakit, kat kas iti pawa, nga iso tinang babalod kanya na. Una niya po Isus, isu na balo. So yung paragaw ni Apo Isus, di man nakikwa na, kaya hindi magdaritma, dahil ka nga babae, kaya nagasan. So ni Apo Isus, imay, tatlo lang tatan na, iti aming nakawar, iti panakabalo. Anyaman nga klase iti kawar, nga nang babalod kin ka, ti Diyos kunana, dahil ito yan ti panawen, nga mawayawayaan ka. Kat naksitaran na ita, nga rumamot ti Diyago, mamatya, kinideklara, nga dagiti amin nga klase ti kawar nga nang babalot kin ka, ket maburak. Dahil nga kawar no makatur, among no dengga iti saw ni Apo Diyos gaptahan na nga kayat nga bawatan, isagsak na tigati, mapuna nga panaturog, takno no makaturog ka, sigurado ang mga maawatan ti saw ni Apo Diyos, masipayat dita, dagita kawar, nga mo italat mo ti biyag mo kini Apo Diyos ipagbuking ka ti biyag mo, at daging ka ti panagbaligid, gaputan ni Apo Isus burakan na dita nga kawar, ti panagturog. Burakan na, iti amin nga klase ti kawar, dita nga kawar iti sakit, kawar iti depression, kinuray pa iti kawar, iti puliyo nga sakit, kat maburak. Dita nga puliyo nga high blood, kat maburak. Dita nga puliyo nga diabetes, kat maburak. Dita puliyo nga arap, kat maburak. Uray pa yun. Dita nga puliyo nga maaday iti kurkurang na, kat maburak. Kuna nakadyak di may isa nga bakit kita ang anon. Awan ti ada kurang na, ano ada ti ada kurang na, ada ti kasta nga puli, dung tento ba dagiti uray awan kurang na asawa, dagiti to anak ti ada ti makuna nga kurang na. Kapot ti sudeta ti mataw-tawid. Nga tinag-imbag na dama, nga naadaka kini Apo Diyos, maburak amin dagiti nga sakit. Amen? Praise God. So awan ti ada kurang na adaki ni Apo Diyos. Awan ti pagpalamang adaki ni Apo Diyos. Gapot at adaki ni Apo Diyos, maburak dagiti amin nga kawar iti panakabalot. So adda ka tayo iti waya-waya. Winayawayaan na tayo ni Apo Isus. Isuwa mo na ni Apo Isus, nga agkalinaid ka isao. Addaking ka iti waya-waya. So may king ka iti waya-waya. Mapatin mo nga ramidan, dagiti amin nga pagayatan ni Apo Diyos, no italag mo iti biyag mo kini Apo Diyos. So anyaman na klase iti sakit, kat maburak.
Mabalin, ngayon di pa nag-break na mo, awan iti nagbaliwan iti tiyak mo. So na ito yan, iti kapapanan, iti pamati, nga punang ako, Diyos, agyaman na. Talagang iti amin, nga kawar nga nang babalot kanya, kahit awanan. Agyaman na, tanawaya-waya na. Agyaman na, talagang iti pwersa, iti kinadatas, nga magtatangal kanya, kahit naburak. So, matitulog ka iti Diyos. Nga agkalinag, kin ka iti waya-waya, kinatanda nga panunod. Nga minggana nga panpanunod, ang magunang. Awanan sa anak-san nga maagasan, kasi nila kutan, sila nila kutan, kasi kami na talaga, pulili na sakit. Nga masaan? Tinagtip rin siya ang at daking kay di pamati. Nga, iti Diyos kat buratan na di pa nakabalot. Iti Diyos kat inayawayaan na ka. Sika ti maysa ka na iti kalasugan iti bendisyon. Amen? Amen. Mano ka dati iti mamati? Nga sika kat kalasugan iti bendisyon. Amen. Praise the Lord. Kalasugan iti bendisyon iti Apo. Agbalin tayo maasin, iti silaw, iti dati malubo. Agbalin tayo mabangayay, isawanan ni Apo Diyos. Iso nga makita, iti parabol iti Diyos, iti biyag tayo. Ada iti transformation, iti biyag tayo. Ada ka dati iti mapuna nga panagbalbal. Ada makita na na iti Apo Diyos, iti pabon iti Diyos. Kaya ada kada tayo. Kapunta na tayo, iti aramatan ni Apo Diyos. Nga kalasugan, iti bendisyon. Una ni Apo Diyos kada iti Israelites. Dagiti kabusog makikitaan yung tata, kahit saan yung tun nga pulos nga makita. So dahil kuyan ti barong agundaway ti waya-waya. Barong agundaway iti panakaagas. Dahil tala kawar iti sakit kat maburak. Kawar iti depression kat maburak. Kenure pa. Dahil tala kawar iti bain butang kat saan yung tun nga pulos nga makita. So ang sagsagaba ka kadi, anda ka di dagiti mangalapad king ka. Ay nasaan mo mga gamitin, dahil ibarong ang sistema nga po na Diyos binurak na, hindi pa nakabalot. Ada kanya ko niti waya-waya namang gulod, hindi pa po. Ada kanya ko niti waya-waya namang gulod, hindi bendisyon. Ada kanya ko niti waya-waya namang gulod, hindi pa nakaagas. So tatan, hindi pa nagrinak, hindi magig. Kahit masaya-saya ka, nga hindi napalakas. Kuna na kanya, hindi may sangat sa dito. So may saya, hindi pa nagrinak. Ngamin, hindi sa unya ako, Diyos na dinbinggan tayo. Lagtatan na dagiti ikaw. Ikatan na dagiti kawar iti sakit iti natin. Ikatan na dagiti amin. Nga, kawar iti mapuna nga pa nagpungtok. Ito so mamarito namin tinayong mga bangka. Nga adda ka, nga kankanayon iti Diyos. Gapot ati Diyos, kakapsa. Kat burakan na. Dahil iti pa nagdendengag mo iti sa unya ako, Diyos. Kat, among neti, idumduma. Idumduma nga higna, iti marinam. Iti bayat iti panagdendengag mo iti sa unya ako, Diyos. At iti magpapal na. Dati kami kakapsat nga, pay nga, dati kararawan tayo kami, so dati iti mapunang nga mga rikit na. Gapo kami dati tao, kaya espiritu, na daan iti kararawan, nga daan iti na iti nga physical nga bagi. So iti tao, kung dati talo nga, kanon na. Espiritu, kararawan, bagi. As kuna na 1 Thessalonians chapter 5 verse 23, and the very God of peace sanctify you wholly, that your whole, and I pray God that your whole spirit, soul, and body be preserved blameless unto the coming of our Lord Jesus Christ. So magpagana nito yung natin tao, kahit espiritu, madali ni karawang, madali ni physical na bagi. So dito yung tatanga sa umad, dinding tayo. Kahit iso dito, iti, mapang dito mapuna nga, kararwa tayo. Kahit dito kararwa tayo, tagta, iti mapuna nga tulbog. So nga, dito nga baging, kung sagitan ka, iti makarik na, at dito physical nga baging. Kahit mabalik ko magkasagitan, iti kararwa, mababalik iti sao, mabalik nga maragsakan, dirik na, uno malatingin ka, dirik na. Kahit may bagaking ka, dahil iti nilubungan nga banbala, dahil iti nasasakit ka sao, masaktan dahil mapuna nga hinang. Kahit may bagaking ka, iti mapuna nga, dahil iti nasasalpon nga sa uti sa unya ako, Diyos, maragsakan iti mapuna nga hinang. So dahil ito'y kararwa, iti baging, kahit mabalik na yung masagitan, nakan ka na yun. So dahil ito'y kakapsat, babahan ka na kayo tiklara, iti sa unya ako, Diyos, iso nga, dahil ito'y nakarawang at masakit. Gabot at ikarawang, iti sulit ipanunod mo, katatawang, pinas kasilong, itirik namin, kinikastamot, iti konsensya. So dahil ito'y nakarawang tata, iso dahil ito'y masagsagit, babahan iti panagdangdangag mo, iti sa unya ako, Diyos. So ano, dahil iti panunod mo, isintrom lang kini ako, Diyos. Hello? Isintrom lang kini ako, Diyos, dahil iti nga panunod mo. Dito iso dito iti karawang. Dito yung umunag amin, dahil iti sasaw na ako, Diyos. Kaya umunag kin ka rin ito, dito yung umay kin ka, iti nidumduma nga bangat, nga po na, naging pintasan, iti panagrinak na tanong iti napalawas. Apay, ngamin, naburakan na iti pungtot.
Naadal mo manikot ka rin iti sasaw niya po Diyos, kaya ito iti kabuso mo, aramidon tiniimbag ka rin iti nagaramit king nati mali, ikararap mo nagit mangilunod king ka. So, makita mo masano, nagigaya nga kawar, iti panakabalot, kaya't naburak, nagadating ka, iti makunama na idumduma nga balat. So, mayatan, hanggang nga si babalot, hanggang gabalot, iti anyaman nga klase, iti tradisyon nita. Hanggang gabalot. So, iti amin nga makikita, iti amin nga mangunod mo, ibis mo na ito, iti sasaw ni Apo Diyos. So, yun yung encourage ko, iti tunggal may sa kana kayo, nga iti panagdandingat kayo, iti saw ni Apo Diyos, kaya't masabang kayo panagdandingat tayo, iti nga dagdagan tayo, nagdaro kami iti sasaw ni Apo Diyos, kung lumayan nato, karag iti sasaw ni Apo Diyos, tapno amin nga, naging itigat tayo, amin nga dagdagan tayo, amin nga iaplet, itigat tayo, mayan nato, iti sasaw ni Apo Diyos, kaya't adda iti napintas na pagbanagan tayo, amin nga tawag, iti panakabalot, kaya't magurak. So, pag natayo nga si Wawaya, kasi pagayatan ni Apo Diyos, pag natayo nga si Wawaya, nga mangbunod, karag iti arapahap tayo, nga mangaramid, karag iti amin nga kaya't ni Apo Diyos, tibiyak tayo. So, adda ka datayo iti waya-waya. Awanan ka datayo iti panakabalot, anyaman nga panakabalot, kaya't mawaya-wayaan tayo. Dahil ka pa ng babalot iti, pungtot king ka, mawaya-wayaan ka. So, may kating ka iti, makunang nga pungtot. Nga, kahit ko lang ngayon na wag ka na kayo, nga saan mo kiti nga dapas itagungan, lakit di, baka isuruan. Ako na iti ako, nga kung kami tiubing, tayo itong dumakal, saan nang tumapagpanawan. Ngayon, kahit nang iti ako, may ilaw na wag, no kasano nga na ita nga panagungan, kahit saan tumang isuti, at talinagin ka, saan mga orayan, nga lumnag di init, nga sipungat ka pailalan, saan ka po mga agbungal, nga uray ka lang aglaglagutak, itingiwat mo. Kung saan ka po mga agbaw, nga kaslang agbaw, itiulag. So, hindi kakapsat. Kaya iti ako na tayo. Tapno, dyan, panlag na tayo, kakapsat. Kaya nananay na si Wawaya tayo, na mga rami, kaya iti pagayatan ni Apo Diyos. Dahil iti duty tayo, iti rabaw tinaga, kakapsat. So, hanggang pinaadban. Iti duty. Amo yung kakapsat, nung pinaadban lang. Dahil iti nga kasasaan, yung panggap na iti panagsaw, sayang lang kumadag iti nga sao. Nga may sasaulan iti, basit lang ko mga agdengdengan. Nga, iti matang ni Apo Diyos ko na, uray lang nga, may maysa, duduwa. Kaya, napagag, rinibribo nga ang heli, nagragag sa iti langit. Dahil takot kararawa. So, ako natin Apo, numapo ko iti maysa, ibati na dyan na iti na, birutun na lang iti maysa. Gagong iti kinapatag iti maysa. So, nakalor tayo, anak na tayo ni Apo Diyos, kakabsat, kaya nalpas na tayo, nga winayawayaan. So, amin nga kawat na magbabalot ka na tayo, i-declare tayo, iti parabor ni Apo Diyos, tibiyang tayo. Diyan nalpasan nga nakamitan ni Apo Diyos, awan iti mas na bilbilan, nga kawar, kung anyaman iti nga kawar iti jablo, diyan nalpasan nga nakamitan ni Apo Diyos, tibiyang tayo, kahit nawaya-wayaan tayo. So, babaan iti pamati at talinood iti pamati, kahit i-declare tayo makankanawin iti parabor ni Apo Diyos, tibiyang tayo. So, anyaman nga klase problema at mahura, anyaman nga klase isagit at mahura, ni Apo Isus kat manakabalin namin, mabalin mo at naramidan na iti panbanag, kasaan mo nga pa niya naramidan na iti bukod mo. Ngayon, saan nga gaputa na waya-wayaan ka? Kaya saan na kayat nga sa uwan na iti aming nga banag, at kapag darikmat nga mabaliman? Ngayon, saan ka nga balog nga kasliding? Mabalin mo nga naramidan na iti panbanag, nga pagayatan niya Apo Diyos. Mabalin mo nga naramidan na iti panbanag, nga saan mo nga kabalan? Saan ka nga balog iti baso? Saan ka nga balog iti depression? Saan ka nga balog iti mapunang hot temper? Uno, balog iti manakaadik iti bisyo? Awanin pag mga may katiting na bisyo ko, talaga ng kwan ito. Saan ka nga balog? Iti clear mo, iti parawaw ni Apo Isus. Dahil tanay iti nalpasan nga binurak ni Apo Isus. Iti nalpasan na naramidan na. So saan ka nga balog ka na kita nga ba na gurang-gurang, ring-ring-gor, im-imon, panagpungpungtot, panagsususik, panagsisina, panagkikikot ti pamati, abal, panagbarbartag. Nakita ka saan ka nga balog? Saan ka nga kontrol iti biyan mo? Apay, ngamin, dahil iti kawar ti panakabalog, kaya namurakan. Dahil na babae ngayon pasidog kini Apo Isus, kaya't nabayag nga saksakit. Nabubuhay suna iti disot nga tawin. Siguro iti pagurot na saanan nga maagasan. Pagurot na siguro kat agnanayan na dita nga sakit na. Ngayon kinuna ni Apo Isus, saan ayaman na ito yung babae kat anak ni Abraham? Saan ayaman may paaikin kuha natin waya-waya malipod iti sakit? Anak ni Abraham, kahit na nga sa uwan, isuna, kahit konektado iti tulad iti Diyos, kaya ni Abraham.
ka sila nga permanente. Mabalin ka sila awan tinagbaliwan iti biyak mo. Awan iti makita mo improvements. Ngamit iti Diyos kat nakno ka nagiti sorpresa. Ipakita na, kinitid natin ka, nagiti balbanag na saan mo ekspektaran. So di panawan ti waya-waya, kat adatatan. Di panabot ti Diyos, kat adatin ka. Praise God. Kuna niya ako, Jesus, iti verse 12, babae, na waya-wayaan kan, manikod iti sakit mo. Naita ka di magpagamot lang kinka iti Diyos, na nawaya-wayaan ka. Saan ka nga baro? Winaya-wayaan na kan ni Apo Diyos. Mabalin nga na nagiti arapaak mo, kahit saan mo kailangan na nagulungan ni kanta. Inarami mo iti ating nga kabalan ng nagiti ruangan kat nakarikap lata. Awan nga pulos iti mayat nga tumulong king ka. Inarami mo iti padang na tawag na sakit. Itinarami na king ka. Nasayaan itinarami mo tinulungan. Misuda nga malingot itinarami na king ka. Saan ka po mga mabalot iti sakit itinarami? Di Diyos ka pinayawayaan na. Nagiti amin nga klase iti magunang taktika iti jablong nga magtatanggin ka, kaya napurakan. So, namin nagtitibyan. At kalinod ka di paman. At makita, nagitiruangan ng malupatan, na saan mo nga kaya ng lupatan. Praise God. So, malupatan, nagitiruangan na saan mo nga kaya ng lupatan. Kaya di Diyos, isabot na nagititao na tumulong kita, na tuloy na mangaramit, hindi pagayatan ni Apo Diyos. Kaputa awan iti kawang nga mas nabilbilod nga may Diyos. I Diyos kaya kontrol na amin nga banag. Amin nga kabasitan na banag, kontrol na amin ni Apo Diyos. Isu magaputa na waya-wayaan kan, magnaka, nga adaan po rin, nga kunang awan ti magbut nga, kaputa ti Diyos, adda kanya, iti parabot ti Diyos, adda kanya, buragan na amin nga taktika, iti panakapal. Amin nga taktika ni Satanas namang balot kanya, ket naburagan. So hanak agbutan iti dakas, magnakas pagayatan ni Apo Diyos. Ngayon, siputan nyo nga, ikabusok tayo saan nga tao. Ikabusok tayo kat iti espiritu, iti kinalabas, nga sumrot, iti panunot, iti may isang tao. Sumunulay nga tao, kat dakas na ramilin natin nga, ikararag mo, isunak ni Apo Diyos, nga babagan iti parabot ni Apo Diyos, kat maburak, dahil tangan ng babalot kanya na, masakit iti naman. Kat umay kinganan, iti waya-waya, kat ita nga awanan, iti dakas na ramilin natin nga. So, dahil tayo kakapsat, kaya amin, suno ni Apo Diyos, no kasano tayo, nga maburak, dahil amin nga kawan na ng babalot ka na tayo, saan tayo kakapsat, hindi pala tayo mga tao, wanak pa iso, baligi tayo, nga hindi sumarunungan, daw akbanag, nagdagas, hindi mapasamak ka na tayo, nga magkalinan tayo ni Apo Diyos, magnatayo kasi di pagayatan ni Apo Diyos, amin dahil kita nataktika, hindi ka busol, kaya maburak. So, maburak pa tayo man? Maburak. Praise God. Talaga nga maburak. Nalpas pa yung na binurak ni Apo Isus. Nalpas na may din na pinarmay. Ititaktika tinubog. Hindi kita ni Satanas, hindi darang ni Kristo magay ayos malikod iti cross. Hindi paggarot ni Satanas kat nangaroon. Ngayon di saan nga na amiris. Dahil dyan nga darang ni Kristo, isutatan tinakipasar din kadagiti dati na taktika iti jablo. So haanan nga paligi iti jablo kanatoy. Saan na tayo nga kaya nga balutan. Iti kanito ako ng Apo Diyos at yaman ang iparabon mo. Automatic, nga kita nga kawar ti pa nakabalot. Kat mamura. So ang dati nga ti waya-waya. So nga malinang, iti na idumduma nga bang no i-declare, iti parabor ni Apo Diyos, iti biyak mo. Kapag talita nga parabor ni Apo Diyos. So na ito'y, iti mapuna nga pagbanagan, iti amin ka biyak mo na dating ka, magunod mo, iti biyak na nayon, iti unay pa iti bayan, iti katagbiyak mo, iti nga naga, marinam, nga iti parabor ti Diyos, katagtrabaho minka, at dalag iti solusyon, iti problema, mabalin mo nga aramidan, dagiti banbanag, nga imposible, kapag at imatang ni Apo Diyos, kat awan iti imposible. Madaan ka ti trabaho, saan nga kapukin ka, dudigan kapukin ni Apo Diyos. Madaan ka ti laing, saan nga kapukin ka, kapukin ni Apo Diyos. Kapukin ni mapuna nga parabol ni Apo Diyos, iti diyan po. Iti libro iti Acts, chapter 12. Naging Herod, tiniluna ni Pedro. Kat impiso na iti pagbaludan. Kat iti rabi nga ni Pedro, kat sakbay nga mabitay. At na nagiti, isuna, isakbay nga bitayin da ni Pedro at maturog nga si kakawar, iti nagbaltan ni duwa nga soldado. Kaya nagiti gwardya da na tiruangan, nga banbantayan da iti pagbalutan. Ngayon, ang dapat nagiti grupo iti namati, nga kasi ka na tayo, kakapsat, namati kini Apo Diyos, na nagiti nga grupo iti namati, nagtutulag damat.
nga agurnong da. So dito tinaramid da sibutan nyo. Ngayon narami kagiti nga namati, nagurnong da iti may isang nga balay. Ket nagkararag da nga si papasnag kinahako Diyos, maipun kini Pedro. So tinenda nga rabi nga sakbay nga mabitay ni Pedro kakabsat. Kaya si papasnag lata, nagiti ko na kakabsat nga kakarara, maipun kini Pedro. Ni King Herod kat nalpas lang nga binitay ni Apostol Pablo, ni Apostol na Santiago, nununo saan ni Apostol James. Nalpas lang nga binitay kat sumarunumot nga mabitay kat ni Apostol Pedro. Nga may tirabi nga agkakararag na iti kakabsat, ti anghel ti Diyos nagparang iti din na ni Pedro, kat tinugkik nga ti bakrang na. Kat gulay ti anghel, agrita, paspasan, tumagdar ka madagos, agpado ka madras, ta pumanaw ka madagos ka pa. So dagiti kawar kat nagtinagdaman ko diti imana, dagiti ruangan kat naglukad da, dagiti gwardiya nga banbantay kat nabulag da, kat nabalinanda itinagna iti unang agay kini may kadwa ngagi. Kat ni Pedro, napan ni Pedro ka iti balay nga ayan dagiti kakabsak lang ka kararap. Kat iti makita da ni Pedro, mas dao da. Oh, Pedro, natin na pasama. Tsaka mo, saan ko ma-explain? Gamit ba matulog? Hiniingat yung anghel. Kasi ito kang balik magdagiti kawar at nagtandag naman ito diti ima. Bigla nga, basta natin nagtandag da. Kuna rin ganit kakabsat. Anya di naramit yung anghel. Inalala ka diti tulbot, kiti gwardiya. Kasi nilukatan na iti. Saan? Kuna ni Pedro, saan? Basta lantan na naglukat na iti bukod da. Isu na balinan, may itinag na kaniluma. So ito nagiti ka nito, kabsat. Na saan mo nga may explain dagiti banbanag na napasamak ti Diyan. Nakita ka kinaimbag ni Apo Diyos na saan mo nga may explain. Pabalin nga nagasan ka, nawayawayan ka, awanin nga pulos iti sakit mo, ilinto nga indeclare ti doktor, kat deta nga sakit mo, kat agnanayo nun, deta nga diabetes mo, kat agnanayo nun. Pabalin nga nabayag nga awan iti trabaho, yan, iti apagdarikmak, ket nadaan ka iti nagpintas ng trabaho. Nakita ka saan mo nga may explain na kinaimbag ni Apo Diyos. Kasi di may isang agayang mo, di magas ka dyan, di Wednesday. So na, ay takatawag kagkadwak iti nga, agragagadi iti kayo. Ngayon tatang katanay sulat, tinangatong saan iti trabaho. So mas dawak at sinaludsud ko. Doon niya tikastan nga nakasunod, iti kastara nga pintas ng trabaho. Kaya ko na, tsaka mo, saan ko may explain, di kinaimbag ni Apo. So nagigiti ka nito, na talaga nga mo nga may explain na iti narami na iti Diyos itibiyag mo, na iti apagdarikmak, kaya ikabil na ka, iti baro nga tukad iti destinasyon mo. Na iti apagdarikmak, kaya maagasan iti mapuna nga sakit mo. Iti apagdarikmak, kaya masolbar iti problema. Iti apagdarikmak, kaya makita mo, iti tao nga para kita. Paski ni Pedro, at nga si Babalot, at nagiti kawar na nang babalot kay Pana. Gamit ang pagdarikma kaya naburak. So di Diyos, burahan na. Nagiti amin ng kawar ang magbabalot kita. Mabalin nga nabayagkan na agsagsagawa. Mabalin nga dita napakaburiburang pagkas lang imposible. Gamit di Diyos, ipakita na kita. Nagiti nakadalo na surprise sa kita. So isang dengon, nga kung na kastuya pratan. Kasi ilatan din ibiyag ko, kankanayan nga sililiday, kankanayan nga sasakit. Amo yung kakapsat, saan ka nga naparsot, taplag biyag ka magtalinoy nga sililiday. Iti man nakabalin ng Diyos katagdap trabaho di biyag ko. Iti marabot di Diyos, at dating ka. Praise God. So, nag-imbag niya ako Diyos ang biyag ko. So, kanayan mo na nga i-declare, iti marabot niya ako Diyos iti biyag ko. Aday ti ako nga agtrabaho iti biyang tayo. So nagiti nga kakapsat nga agkakararag may puon kini Pedro. Si papasned da nga agkakararag may puon kini Juana. Ket amoy iti napasama, iti pagdarikmat, ket dagiti kawar, ket napura. So mabalin kakapsat nga adda dagiti makuna nga sagsagaba makuna nga balot iti makuna nga pamilya iti panangaadi iti bisyo kuno balot iti makuna nga saan nga nasayat nga panagikagwaw no balot iti nakaro nga sakit kuno adda iti nakaro nga nadagsen nga problema. Pero gid tutuloy mo lang ikakararag isuda. Tutuloy mo lang ta. Gabuta ti Diyos ket buratan na dagiti amin nga kawar iti panakabalot.
babae iti kararag mo. Amoy lagi iti kararag, nakakapsat. Di ba yung trugot magpaturog lang? Awan na muna, danyaman. Ang nga nagkakararag iso na. Ngayon, luapay na nakutap, dagiti kawar tinkwa na, kat gapu iti kararag, dagiti kakapsat. So, adya kararag mo, kadagiti pamilya, ituloy mo lang. Saan mo may judge isuda? No, di kat ituloy mo lang isuda, may kararag. Mabaling nga isuda, nahalod dati anyaman na klase, nga dakas nga bala, kat karamitan tayo, ituloy tayo lang may kararag isuda. Mabaling nga handa nga bigbigan iti apot at ta, ngayon ituloy tayo lang may kararag, tapos na kita nga kawar ti panakabalot, kaya mamura. Di ba isa translation iti kawar at isu ti mapuna nga sahod? Nga isu iti kabilda iti nuang wano baka, nga mangkontrol iti animal. Kaya data nga animal, unay nga nagdaktal, kaya napiksapay, kaya Uray no dakto data kin na mapuna nga napiksa. Data lang nga nagbasit nga sa hul ket isu iti mapuna nga mangbalot kin pala. Ket makita tayo kada giti nga padawen nga adu dagiti nabalot adu dagiti ang bibiyag nga daan iti sahol. Anda kada giti mapuna nga anda kada kuwala iti pungtot. Anda kada kuwala iti sakit iti nanod. Anda kada kuwala iti panakaadi iti bisyo. Tapos ang tingay, kung saan nga dahilan, agbalin ko lang ng normal king ka rin kita. Agbalin ko lang ng normal king ka, hindi pa nagsawi, di dagas. Normal ko lang king ka, hindi pa nakaadik, di bisyo. Normal ko lang king ka, hindi pa nagpungtot. Iso nga pagriin mo pa lang tibigat, at dakit ka, hindi pa nagpungtot. Kaputa sa anggan nga naganat, at dakit ka, hindi pa nakabalot, hindi pungtot. Kaya, paslan ko lang ng normal king ka rin kita nararamit. Normal ko lang king ka, dagiti expression nga dagas. Normal ko lang king ka nga, di mo na nga managibaga suno ang talinod tingga ti sakit tinadog gapo ka dagiti sakit nga sa ungay in baga na king ka gabi baga king ka sa tingaya nga dagitakot saan nga normal dagitakot sa mun dagitakot kawar nga mangbalot kada tayo. Amen. Ti libro iti Acts chapter 16 verse 24. Di mga kasabalot tapos tong Pablo kini Silas dagiti tawo maburing-buran da. At inaramid lang iti Pablo kini Silas in kulong damot isuda. In isok na iti mapuna nga paulugan nga pagbaludan. Iti mapuna nga bartulina. Jay awan nga pulos iti makita da nga lawag. So basta lang nga ibisok na jay kinawaran da ti ima da, kinawaran da piti saka da. Naibalot da, gamo iti panangas kasabada iti sa uni Apo Diyos. At iti tungay iti Rabi, da Pablo kini Silas ket nagkararag da kini Apo Diyos. Nagkandantada, nagkaydayaw da kini Apo Diyos. Kaya pagamwang, iti inmay ti maysa nga dakton nga dindinan, ket dagiti semyento ti pagbaludan nagtigirgir da, ket dagiti ruangan naglukat da, ket nawarwaran dagiti galgalan da amin. Dagiti kawal ket apagdarigmag nga namurak. Gamin nagkararag da kini Apo Diyos, tinagpadayawan da ni Apo Diyos, babaen iti mapuna nga managkangan da. Amen? So nakasagana kayo pati kapsat nga mangpadayaw kini Apo Diyos. Kati panagpadayaw din ginaapo Diyos kiti sulay ka iti wagas nga maburak dagiti amin ng kawar nga magbabalot ka natin. Amo yung tibayan ti panagnasyo at dagiti aramatan iti jablo nga pangkawar ka natin. Kaya't na tayo nga manunan. Unay pa iti panagservim kini Apo Diyos at dagiti kanito mas anong nga kahit tagimo at dagiti kanito mas anong nga kahit tagservi. Gapo ka dagiti ikawar niya. Ikawar iti kabuso, kahit na nga kawaran, idalog na ka dito, itakong mabalikan, kundi ka lang basit, nga hangkan nga makaapa ni kayat mo, nga papanan. Dagita kawar. Ngayon mo itay, tayaw mo niya ako, Diyos, tinigyan mo, agkararang ka kanya, agyaman ka, i-declare mo, iparamo niya ako, Diyos, kipuna nga ako, Diyos, agyaman na, talaga iti amin na klase, di kawar na nababalot kanya, awanan, agyaman na, tanaway-awayanan, agyaman na, talaga iti amin, nga taktika, iti jablo, ang tatanggol kanya, naburakan. Kaya iti ka nito matunggal, i-declare mo, iparamo, iti-Diyos, tigyan mo. Amin nga kawan na nagbabalot kinga, kaya mabura. Ito nakasagana ka ang dayaw kini Apo Diyos. Mabalin natin magdagdagata. Kaya i-declare kaya iparamo ni Apo Diyos. Ngayon niya amin nga kawan na nagbabalot ka natin. Dahil nga kawan na depression, kawan na problema, kawan na sakit tinaga. Pagdawin na iti sakit tinaga mo, iti padang matao. I-declare mo, iparamo ni Apo Diyos na ka. Ang kasama